E webo of e galiña? Chicken or the egg? Esey ta otro discusion un par di aña pasa ora no tawata sa kico ta bin prome, inversionista of e cliente mester ta aki. Nos a logra pone e inversionista. Hotel akinanan den construccion ya caba ta andando. Nos tin otro boutique hotel cu ta cla pa inicia. Nos a zorg pa tin un economia ta drei. Lamentabelmente, esaki a sosode for di shete aña pasá ku mi tabata minister i lamentabelmente nada mas a pasa na San Nicolas. Awe, por fin despues di shete aña nos ta wak un trabou chikito ta tuma lugar akinan, pero San Nicolas merece hopi mas. Merece mas ku ora avp i Futuro algun siman pasá ta bisa no na un moshon kaminda nos a bisa pa ban pone seguridat bek pa San Nicolas. Ban pone lus den Main Street. Ban percura mescos cu di un banda para na Lolita aki. Promenade, shete aña pasa como minister m'a renoba completo, zorg pa Nicolas Store tey, zorg pa tin museumnan na Aruba y nunca mas shete aña no por tuma San Nicolas mas pa por ehempel Main Street worde desaroya. Y p'esey awe nos ta kinan bek na San Nicolas. Nos ke exigi di gobierno. Nos ke exigi di Parlamento, di avp, di su candidatonan di San Nicolas, di futuro cu no tin den Parlamento candidato di San Nicolas, pa vota pro y percura manera e mocion ta ta bisa, pasobra aki no ta cuestion di PPA, aki no ta cuestion di Otmar Oduber, aki ta cuestion di cu San Nicolas merece awor cu tin un desaroyo pa dune apoyo. Percura pa tin luz na caminda pa Cero Colorado, percura pa tin seguridad p'e trahadónan, percura pa tin transporte p'e trahadó, un tin no di paga di bus station aki 30 florin p'e por yega su trabou tur dia pasobra no tin bus cu ta core. Nos tin cu percura como gobierno pa tin seguridad y tur loke San Nicolas merece pa por logra e desaroyo cu nos a cuminsa cune shete aña pasa. Fact check awe. Gobierno, Parlamento, get your acts done. Let's get things done y percura pa nos por vota na favor di cosnan bon pa San Nicolas.